ก็หายตัวก็ลูกติ่งก็ซื้อหายตัวทิ้งจ้าคงก็ซื้อก็เชื่อก็ถึงมาคุ้มเงินเทเจ้าหมูตัวเป็ดตัวจิ้งตัวเต๋าเขยเราก็เปล่าอ๋อย้อนส่งเกี่ยวกับตีนู่นน่ะจะเป็นเราเจจันชายฮุงเก้าเอ้ย้อนตัวต่อมปลอดเต้น่ะเจ้ากูเจตันชอจันชายฮุงเก้ากูจวยเจยิ่งจ้าไอ้จีชมมั่วส่วนร้อมเปย์เส้นไหนอย่างจอมมั่วส่วนร้อมเปย์เจเน่ฮูเต้าเน่จังเก้าจะยิ่งจะเจ้าตีนังเสียเลยนะยองยิ่งหูเต่าจะจงลงเลยแต่กูจะเจยิ่งจ้าเนื้อตัวช่องอัดแสงแดงก่อนเนาะจะจีชมว่าส่วนร้อนไปเจกูปอนเนี่ยจะส่วนเก่าเนี่ยจะเชี่ยวลู่เนื้อตัวหัวแรงเก่าจะยอดเกศิดาเสียดังให้ลู่เด้งก่อนเก่าเลยซะน่ะกูสาเดียร์เรียนน้อยจะนึกจีจงตัวจอมมั่วห้องยองมั่วเก่าอีช่องจะห้องลงเลยกูมาเมื่อในใช่น่ะเจ้าก็มันในใช่น่ะใช่น้อยเจ้ามันลุ่มเปย์เดียจอดถูกก้อนเจ้านั่นเนี่ยเสาเทียคออย่าช่องเล่าเทียชอบวื้อหาหูเจ้าอย่าชอบวื้อนั่นเนี่ยเจ้าจอกูเจ้าจอดจงใหญ่เลยตัวหูก็ไอ้หูชอบวื้อนั่นใช่น่ะก็เจอก็ถึงมาคุ้มเงินถี่เจ้าหมูตัวเป็ดตัวจิ้งตัวเต๋อเกี่ยวกับป้อนะก็ก็ป้อเจ้าจะน้อยเจ้ามันลุ่มเบียดเจ้าชิลูบินตุ้งจ้านะเจ้าตุ้หูเจ้าป้ากึกกงนะเจ้าสาวเที่ยวมัวซัวเจ้าจื้อเนื้อท่อนะนะเจ้ากูจิ๊บเปอร์เดียวอาจารย์ยอดตัวต่อเตี้ยแข็งปลอแอจ่องเก้าทรงลีนอเจ้าไหลหอดจอตัวเต๋อนั่นนะยองกูสาเดียวยอดตัวเป๊ะเตี้ยแข็งยันล่านะเจ้าจ่องเก้าทรงนอเจ้ายอดตัวเจ้าป้อเจ้เถอะนะตัวป้อเจ้าป้อเจ้เถอะยอดตัวจันเนียจันจีแล้วเจ้าจันชายหงเก้านะเถอะนะเจ้าขอเนียเต้าเถอะนะเจ้ากูสาเดียวแล้วยันเนียเต้าเถอะจะเขาวิเป๊ะเตี้ยแข็งยันล่านะเจ้าหลังจู่ตัวขอเกะหลังจื้อมีตู้มีชายหลังจื้อจะจิตต้องมั่วเกาหลีช่องก็หลังจื้อรอดด้วยนะยามเจลี่กูอยากผมมั่วในใช่เด้อเจ้ากูเจียตันชอจอมชายหุ่นเก่านะยามกูจะเอี้ยตู้ซื้อเอี้ยตู้เท่าเอี้ยร่างเก่าซื้อแต่สิมาในจอส่งเก่าย้อนตรงในลุงเจียหลู่ย้อนตรงแต่ในร่างเก่าก็เจียเกะชิดได้ชิดแดงแต่ป้อนเนี่ยเท็จจริงนั่นแหละซึ่งเรียนแต่จะชี้จอมลงแหละจอมลงก็เจียนอน่ะจะปล่อยอย่าจอมมันยอดเด่นเนี่ยเด็ดสีจอมมันเก่าอีช่องจอหูจอมเก่าห้องเต่าห้องชาห้องหยีห้องจั่วห้องเก่าก็จอมน่าจะอย่าจอมชี้ต้องมันเก่าอีช่องนั่นอย่างจอมมันยอดเด่นเนี่ยเด็ดสีแหละซึ่งโอกาสจะล้มลงเนี่ยจังเก่าเนาะจะเนี่ยจังเก่าเนาะอย่าว่าอีđại yết trò chỉ rong trâu chó tuấn sải lùa chó mua cầu gì xong trò hậu lại luôn nhanh nên là na chơi cũng xá cỏ thầu nay yết trò nay giang câu nay hai lùn đế nọ chơi nay yết tránh tổng trò tổ hậu bảo hai tiền nay giang câu nọ chơi chỉ hắn nay bùa là trâu chó muôn không nhồng cầu gì xong trò hậu lòng nay bùa là trâu chó muôn không nhồng cầu gì xong trò xấu lòng sưlà xin nè vua là trâu chó bò lái giờ lái lòng xưa này rồi giờ xuống câu là chạy dòng trâu chó bò lái thế giờ lái lòng gần câu rồi xưa này chỉ nè cho nè chẳng câu là chạy giờ chúa ở chỗ tuấn sài lùa nó là luôn nhanh thế liền đã nè chạy cũng xa thì có nè chạy cũng chia tỷ tan cho chọn sài hung câu rồi cũng xa thì chạy cũng giờ tỷ tu người sau giang câu nữa nè người sau giang câu nữa người sau tàu là cho người cho người đánh câu có là người chỉ sau cho tổ hợp bầu thì tránh tổng đâu cho chỉ lấy cầu gì trong cho hậu chơi chim lòng nó chơi cuộc chia của hai tàn cho sinh cờ chứ
cũng có hai cháu chó ở sau sông câu thế này rồi của xa thì tổng plot tế chỉ một tụ chai là trà nữa nè nhớ cháu nhắn là tế về nhờ chọn câu giống như anh này cho con nè chọn câu anh này hùa hai lụt đế hai lụt xít đa xít đánh con cầu hí giả lý con xứ nè chỉ do một trò chỉ nhắn là lấy những một tua kia là xứ nè là chỉ lấy những thế kia tụ này sau tụ này hài có lấy những dấu bó dế đồ xứ nè lấy những ua cả giang câu cả tua cả giang câu cả xót tờ xứ ta cũng xa thì ở trả lúc tế chẳng bỏ có nên cho nên cho câu có ai dùng câu hai lụt để ngon câu sư bỏ lại chỉ còn nên mất nên sang câu có chế mụ nè nè dọ toàn hôm nào của là hai cho xài hung câu ai là hai lụt để nó là cụ bỏ tao hai tiền o chồng vấn đề này kể cụ sai yêu thu kể cụ thứ bỏ tánh lia tánh chua theo ở xóa hệ cái ông cái cho cái liêm trên cái chua cho ua cho mỏ vị xít đa xít đánh để bọn chế bố liếp lòng họ gửi ra mỗi vị tư là cũng mua khó xí mò tỏa hạt khâu chùa chi sơ này rồi chế cũng tư tiểu của xa hài thảo co là nó ta ở trong nó chế chỉ bỏ số hề thế tanh lia tanh chuông gửi tẩy số dịu thu là thế chế cũng thế chế hài ta sẽ mà lo cho trong nó trong ớt sánh ngành cầu nó chế cũng bỏ hay thế cho câu hay nhập vào tẩy chia nó chế vẫn là nhà cho hai lũ đế ngon cầu xưa trên nơi chỉ trong lòng là trên hôm nào cũng thêm một lò hài của hai nơi lên nào cũng của chính một tuổi trai đó là dĩa tuần thi ấy còn nơi cho hai chẳng câu no để nói nhỏ nơi hai của tao ta giờ tao với giờ của hai ta nơi giờ tao tránh tổng vì nơi chẳng câu nó nơi ua lên nó nơi hai lũ đế lên nó dưới trên chó giống nhà bé nó bé ông nhiều gì nó bé mà cho tuôn xài ta tỏ mua cổ o cổ p cổ lâu chồng nó giờ p chọn xài theo p là chỉ p cho tu theo p nhau ok đã khi tàu này chọn câu nằm lòng nè chị qua cho p ra mùa cho p thì mi tu mi nhùa là chỉ p thì mi tu mi nhùa có tròn này chọn câu nó khi chị lấy ra mùa cho p thế hiện tại nè chị có xã có này tròn này chọn câu nó này giờ chủ tàu tránh tổng cho tàu bầu thì này chỉ pu rồi cho mình tu mình nhọ là chỉ cho chỉ tàu tàu không nhầm lòng là nói giờ cho khung câu hai lục đế là chỉ vốn là nhà cho chỉ tàu mua công trọng bê xưa thế giờ này xã có nên cho công trọng bê này xã có ít chùa ít câu chùa ít giang câu là xưa này tướng trọ kia là cho nên thêm mỗi hai lục đế to to lên nọ tại sao mà vừa nói cho này chỉ trong lòng rồi nè này bữa sáng thì thầu tới nơi lầu nơi cho cái sai nơi cho câu nó nơi lầu nơi mua mì túi mì nhựa là nơi tên mì túi mì nhựa lòng trầu nơi chọn câu nó lấy giặt xả lấy trà này lấy xả thì bên nhà thầu giỏi nghiệp online là chỉ bên nhà thầu giỏi từ hôm câu phế thì nó sẽ nó nơi bữa ra mùa này cụ chia cũng lo chè tan thoa chọn xài hôm câu nhất rồi tổng lo tết này rồi cụ chùa lo chè cho hùng câu hai lụt đế xưa họ phải trông nhớ cho tổng lo tê là cho xuống câu chỉ như do giống là nãy giờ chấm một con trọng bê chứ lấy nhân hưu tao chấm câu còn xin cờ xí lu còn luôn câu luôn trầu xí lu là xin luôn câu luôn trầu xin cho có nịa hử chỉ chỉ hử nịa có thấy rõ vấn nành thế này lấy chia hùng câu là chúa luôn nành nên là nãy giờ nay cho xuống câu nó nhà này hù trong thời thế chấm lo nên cho tờ họ tế chèn bò nên lòng họ tế chèn bò sơ chè của xa thì họ tiền nên lúc tế chờ tiểu chỉ sầu trai ta xem mà nên mất cho tờ nên nói chè mong nhớ cho lúc tế chờ từ là cũng lòng trâu là chè nhớ cho ý là bê lúc tế chờ nhát la nó run tru này giờ chè lòng nên cho xuống câu nó chè nếu uất chỉ dòng nếu ấy tụt cầu chỉ dòng cho tuôn chảy lúa là nếu ấy đây ý cho chỉ dòng cho tuôn chảy lúa lớn chia trâu là ô cơ chế tế dầu dầu ua cho lớn lúc nành là chỉ là do cờ trời liên nên sang câu có thế nên thấy chế dầu ua cho lớn lúc nành pịa lấy lo lò lấy chỉ quấy tông nành rộng nên thế này chỉ có thêm mỗi cho là hài lên nó sẽ ý của hài đó chiều cũng chế tàn trọ cũng cho là hài in tra hùng câu lấy xã cỏ lớn trọ lấy hùng câu kể sĩ đa sĩ đánh lấy hùng câu hài lụt đế nên thế này dọn chỉ nhận nên nó nhận nên xót tới bó giấy đồ của thế chào cho cái tiền.